Prokrito sotto dhormohan dege diye dhormo bap ajjo purush nirbangoto pujjo Bonobhantere ajjor guri bondona gojangor. Ecche ei onusthanot songho pradhan mor nobo uposompodar upadhyay guru pujjo Borbhante dagi ebong mor dikha guru onusasok acharyo Borbhante dagi, nam uchcharon no gorongor, Bhante dagi agon, bekkunore mui ajjor guri Onuttor Punnokhetro Bhikkhu Songhoreyo bondona gojangor. Ar pubo iye upasok upasika porishod jara jara ago bekkun porishodor mada hombe ai amar Raja Babu dagi. Te somotto jara jara gorba gorbi edokkon jiyon doi elak ebong jara jara agogi je jiyot ago bekkunor suk shanti mongol siddigol baledi hamona guri dongor. Te accha, asole ei somoyan hubi hom oye, 10ta 38, Raja Babur hoda suddo dine holo para. Hoytoba hono ekkan somoyot aro hiju lamba somoy lone loi ebong hoda obo. Kintu hini ekkan lokonitit hoda age, jibha supo raso yatha. Hoide jilanot ek pudo jodi muan poredi oi, te hobor pebo nun oye na nuo. Thik senaine bujiye manje di ek line hoda loi, uj eje gyan oi, pottan suk pai. Te senaine bujiye manjere bej bujei de no pare. Te tobuo jai hok, ei je gathagan hoyong, mui se gathagan loi ekkana pogodang gurim. 10ta 50e mor dhormo desona ses gurim, sroddheyo mor dikha guru, sroddheyo Borbhante te hakkon ashirbad desona dibo, erpore songho pradhan Borbhante desona dinedi onusthanan thum guri dibo, iyot goron. Te ikkunu desonar poilendi tomar ekkan jinis idot tuli don, 2011 salot tomar loi mor ekkan dhormiyo kormomoy bondhon toiri oye, hoyto ba oneke hobor no po. Mui pujjo Bonobhanter dik nirdesonai hom, ashirbade hom, 2008 salottun hoi ekkan boi onubad gojjong, parong no parong, theli mojori hono mode nejanai, Banga Ghari ho. Te 11 salot Onguttor Nikay Doshok Nipat, Ekadosh Nipator ekkan onubad prokashito oye. Sei onubador prokashonagan oyede ei Solok Sagalar ei hiyongor upasok upasika dara. Rangamatti Rajbon Biharot 2011 salot 3 September Mohasonghodan jiyan gojjo tumi, se onusthanot Onguttor Nikay boiyan tumi songhor uddecche dan gojjogi. Ei sei punyo chetonabo more edok icche 14 bojor pore, mane sriti romonthon, purono din rini sena, bijere sena ai. Te tomar proti se punyo danan gorongor, tomar se punyo phol icche 14 bojor pore abar ditiyobar sommilito ona hom, te muiyo monor sidottun tomar bekkunor suk baledi mongol kamona gorongor. Te icche bishesh din, Songhodan, Modhu Purnima, di diyan bishesh din egottor oye. Te dhormo hoda hobar lai tumi hoyto ghosona do, hojoli gojjo. Asole dhormo hoda hunibar balokkani riti sudom age, niyom age. Poille otte dhamma, dhareti iti dhamma, dhori ragai de, se dhormo hoda, hi dhori ragai de? Opayot jebar no de, dhori ragai, senotte hoide dhamma. Abar ei dhormogan abar Buddhor sari ajjo sotto loi mile ja pore. Je hodani mor bektigoto sini dhormo no oi pare. Kintu je hodani sari ajjo sotto loi milibo, siyani te dhormo hoda. Te iccher onusthanor ekkan je gathagan hoyong, siyanotte hojje hereng gal bejal jara gori gori than, moribakke hobor no pan, tara jodi moribong, se moronano side bhabona goron, tarar bejal uposom oi. Ei gathabo Buddho hudu hoye? Ei gathabo hobar ekkan bishesh karon elo. Ei gathabo Buddho hoyede, Kousambir moddhe jekke bhantune bejal bajeyon. Buddhor amolot Kousambi ekko jagat di dagi bhante tarar motanoikkotar karone mon no mile, ijeb no mile, binoyor sikka no mile harone hojje bajeyon. Buddho onek rokom guri tarare upodes de, ham noi, ham noi. Ek porjaye Buddho bekkunore dakke, dagi duga hoide, otit otit amole Brahmadotto raja, Kashi raja, tara lare bajeyon, tarar maramari oye, bejal oye. Tobuo ghotonar krome porobortite tara mil oi jiyegoi. Hoide tumi ei je bhante jibonot ago, tumi eke opore moitri guri thago, hojje bejal no guri theyo. Te jekkene se Buddho desonagan dilo, ekjon bhante darelo. Darenei Buddhore hoide, "Buddho, tui juro guri thak." Buddhore holode, jara binoy no manon, odhormobadi, ikko bhikkhu di hoide, "Amar amar bepar, ami somadhan guribong, Buddho tumi juro guri thago." Buddho siyan suninei holode, "Ah, iyun loi no obo, mui iyun loi suk no pangor, jem buli." Te Kousambir se jaga sarinei Buddho gelogoi balok durot. Ei ghotonagan hoyto ba tumi oneke hobor po. Ei jebar age Buddho ei gathabo hoye. Je gathabo tomare holung, ibe Buddho uj pare dibar lai bhikkhunore ei gathabo hoye. A ho ekko gatha hoye, akkocimang, avadhimang, ajinimang, ahasime, more rag gojje, ojoba hoye, ei hodani jibe babibo, te mukto no obo, ragottun, bejalottun mukto no obo. Arekkan desona di, nahi berena berani, sammantida kudasana, are hojje bejal gori gori, honodin ami santi no pebong. Hoide, aberena ca sammanti, esa dhammo sanantano. Hoide, mitrota, miljil, iyun darai santi milibo. Ei hodani hobar pore se Buddho gelogoi hudu, Hariliyo jarot. Ei ghotona ani tumi hobor po. Jiyannottun suru oyede Modhu Purnimar gora potton, mane settun suru oyede ai. Te se jebar age te ekkan jagat jeye. Se jagar moddhe te Onuruddho bhante, se aro dijon bhantere lagot peye. Lagot penei pei, siyon moddhe te Onuruddho bhantere pujor gorotte, kacchi pana bho Aniruddha, samagga sammodamana abhivadamana, khirodakibhuta aññamaññaṃ piya cakkhuhi samppasanta viharatha. Ei hodagan khub sundor ekkan hoda, Palindi, Changma hoda bangili obode. He Onuruddho, Rajghoror po elo Onuruddho bhante abar de. Hubi thagiye Rajghoror po. Tare hotte tumi tin bil, tumi je tinjon idu ago, tumi henanne guri ago? Kacchi pana bho Aniruddha samagga sammodamana. Samagga bolte bujai de ekotrito, sammodamana eke opore mili jili, tarpore hoide abhivadamana, hojje bejal no gori, hoide khirodakibhuta, khirodakibhuta bolte bujai de dudor moddhe pani mijele jemon dori no pare, bujo no jai, senanne gori dude paniye mil gori thai para hi agona nei. Te Onuruddho bhante hoide, hoide, mor Buddho Bhogoban, ami hojje no gori, bejal no gori, mili jili, dudor moddhe pani dile jikken gori thai, sikken gori agi. Enanne gori suninei Buddho olode asol kuloputro, tara enanne gori gome dale agon. Er pore Buddho Pariliyo jarot gelo, Pariliyo ede tare seba susurusa gocche. Ei ghotonani bistarito no jen, somoy songkipto, khubi hom. Tomare ekkana sarangsogan hoi degotte. Te se porobortite bandore, banojje Mokkotraj, te edore onukoron gurinei te modhudan gocche. Ei ghotonagan tumi hobor po. Modhudan gurinei logotte phol peye. Tar mrittu sonnikote elo. Te Buddho dibbo chokkudi dekkede, te more je modhu babo ani di. Te ikke siyan jodi no hele, no obo, siyan hele te huji sitto loi mori ari. Karon tar moron ecche de te dibbo chokkudi deginei. Te Buddho tar se modhu babottun ekkabare modhu heye. Ei se punyo hormoan gurinei, banojje morinei sorgot gelo. Tar story siyot sej. Ekkunu amar sei upasok, amar Raja Babu dai se hodan hoye, amar je kichu kristi age, culture age, sanskriti age, ei sanskriti loi Bouddho sanskriti mili jili ekakar, milimisi oi jiyegoi. Iyan shobdo oi pare, amar dhormiyo achar achoron oi pare. Te iyan moddhe Modhu Purnima boi amar ekkan sanskriti kristir ongso oi jalloi, Bouddho sanskritir ongso oi jalloi. Ami modhubo dan guri, na bele bana modhu hebo, modhu dan dibo, bana siyan noi. Ponchosil, Ostosil, Songho dan, ebong ecche tumi ei upasok upasika dagi chomotkar ekkan ayojon oye, Modhu Purnima loge Moha Songho dan. Ei Moha Songho danor sikkhabo hudu age, Modhyom Nikayar moddhe, Dakkhinabhibhongo Sutror moddhe ullekh age, jekkene Mohaprajapati Goutomi nijor ade habor bunine Buddhore dan dibar jiye, no loi di. Hoide tui men obi, bhikkhu songho soho bekkunore de. So, iyan hintu mul Tripitokor hoda, mor bana iyan roji hono hoda nei. Te salen siyottuni Buddho songhor bekkha gocche, je 14 prokar pudgolik dan age, asto prokar songho age, Buddho promukho bhikkhu songho, bhikkhuni songho age, hare dan dile phollan dangorottun dangor obo. Haje ami bekkune benefit toge, phol toge. Emon phol odok, emon bhabe ami dan di, jen songho tigi thai. To ecche songho danor bekkha tumi hoyto onek sunno, mui mor dristittun ekkan hoda hong. Ei sagalat jedukko bhante agon, hiyonge hiyonge, Hadasurittun, ami jara Hadasuri agi, Rangamatta sodoro pore Hadasuri, bibhinno jagat bhante dagi je hiyongot agon di, tumi siyot bhante dagire pindo saron dor, onno bostro basosthan osto poriskar siyong dinedi hi goror, punyo goror. Mui iyor moddhe ekkan, arekkan jinis baje dongor, siyan hotte songho rokkar moha daitto palon goror. Tumi sinte gori so, enanye sommoti songho, hone hottun proposal oyon dei, ami loiye thik nei ho. Tara jekkene onno bostro basosthan sikitsa seba pene pei tigi thebak. Tara niside guri sil somadhi proggar onusilon guri aribek. Enanye bhantegunottun hoytoba kalokrome somoyo chokre pujjo Bonobhante dokken hono orohot, margolabhi, onagami orohot utponno oleyo oi paron. Abar jodi jogodot orohot utponno oi, bohu manjor punnor hetu oi, sugor karon oi, sinde gori so, ek pujjo Bonobhanter karone amar hottoman sug oye. No? Hotto bhante amare uplift guri di, ujunne tuli di, dhormo pottan degei di. Somogro bana Rangamatti Hills adiyan noi, puro Bangladeshor moddhe probhab, ar tar probhab mui nije. Mor dayogor grihigor daga, hotton daga gang puri nei, tolung gini Rangamatti o. Aha, te sinde guri sange, iya, pujjo Bonobhante proti mor dayogor bap mar bishal gobhir shraddha, tar teg, tar puro jibonor adorsho, bana Rangamatti noi, daga, Sidang, Bangladesh puri nei. Jiyegoi, hoide sila gandho, sama gandho, hoide silor sugondo dokken, arjo gyanir gyan dokken, sugondo, serottedi sorai. Te upasok upasika lok, ei je moha songhodan tumi goror, ei songhodan harare bitti guri? Bhante daire bitti guri, amar Raja Babu ekkana guri songhodan tulli, bhikkhu songhor uddeshe je songhodan. Te bhikkhu songho ikkunu ekjon, Barmar moddhe prokkhato ekjon bhante loi mor ekkan kothopokothon hoda oye. Te me dega nei oi holli di, tumi hon nikayo? Te amare to pujjo Bonobhante hoye de dol no gorana, nikai no gorana. Mui hotte asole bhante tui more ekkana bujei de. Te holode Buddho Theravadi bhikkhu ole lineage, Buddho bongso togan. Henaiye tor guru honna, mui hotte mor guru pujjo Bonobhante. Tar guru honna, hotte Dipankar Bhante. Tara hon nikayor? Songhoras nikayor. Songhoras nikai honna protistha gocche? Sarmedo Bhante. Sarmedo Bhante hon nikayor? Hotte Barmattun. Hon nikai? Sudharma nikai. Sudharma nikai honna protistha gocche? Omorapur nikai, Sri Lankar moddhe. Se Omorapur Mahabiharbasi nikai honna protistha gocche? Somrat Ashokor po jibe Mohindo Orhot Bhante elo, tattun bar oyede se Mahabihar nikai bo. Salen sei Sri Lankattun Orhot Mohindo Thero Bhanter at dhori nei, Nei, se bongsanukromik dhori nei amar pujjo Bonobhante Therobat. Therobat porompora, Sthobirbad porompora, mul Hinojanottun jibe aro bej, mane pudi udi nei, somogro Buddho dhormor Orohottobad, Bodhisottobad, Sommok Sombuddhobador purnango sikkha de, siyanot amar ei Therobat. Tumi jodi sode oi iho jibone mukto ona, tumi jodi sode oi mui Bodhisotto marmi puron gorim, tar purnango sikkha Therovador moddhe lipiboddho age, hudu age, imasming dhamma binaye. Imasming dhamma binaye mane hi? Ei je Tripitok, 84,000 dhormoskondo, siyanore ami hoide dhamma binay. Dhormore dibak, Sutro Pitok, Obhidhormo Pitok, ar Binoy to Binoy hajei. Te ei bhante bo jekke me bijer gollo, mor sok khuli gelo goi. Ado oi, oi ami jodi purono oi otit bijok jodi gadi sei, ami huttun ecchei? Mane bhante unor hoda, amar otte ekkebare Buddhottun porompora je sijjo orohot elak, ami tarari uttor suri. Ekko maj podottun jodi hono jone line-o jodi haba jai, te Therobat phole paribo na no paribo? Mo hodani bujo jar na no jar ene ekka? Ekka dangor guri hona, bujo jar ni no jar? Jar o. Te ikko jodi maj podottun tar goja gutti bo jodi haba jai di oi, thebo ni ai te? Phole aribo. Ek dagi onde tonye oja budo gutti. Tar jodi se tar aju nange jodi ajubo jodi hodo de Bangal lo oi di oi. O, te se goja gutti bo te phole aribo. Paribo na no paribo ekka? No pare de Raja Babu? No paribo, o. E thik senanye, amiyo jodi maj podottun dakko jodi haba jai di oi, seret nei ai de, phole no paribo. Ene ugure sele thik thak, bidor di sodor ghat. Ekkan Bangla hodai hoi, upor di phitphat, bidor di tole tole sodor ghat. Mane hi? Tar connection no nei. Goda goror moddhe current age, kintu maj podot tar bo jiye haba. Hudu ar current solidu. Bujo na no bujo ene hodani, bujo jar o? E thik todrup, e Therobat porompora enei puto pobitro bhikkhu songhore ami e moha songho dan gorir. Ei songho danor abar khetro bo henanne obo, khetro bo obo, 10ta 51 baje ji, ar hoda no barem. Te, o gogole. Te, ei, te ikkunu ei songho danor khetro bo hare loi obo? Iyon moddhe pujoniyo bhante dagi agon. Bana ki tarare songho dan deyor? Buddho promukho, otit, orohot songho, bortoman sommoti songho, jodi hono jon margo labi thetan tarayo agon, onagote joto songho agon, ei onno, bostro, bojjo, peho, tenga ole tenga odok, bekkani ami dan gurilli, ei danor pholun tara joto songho ebak, agoto onagoto bhikkhu songho, imasming bihare, ei biharor moddhe obosthan gorok, ami songhor uddecche dan dir. Ei onno, bostro, basosthan, sibor adi, jar lage te bebohar gurinei, sukhe nirapode thok, ajjo margo onushilon gorok, ajjo oshtangik margo podot thenei thei, ihokal porokalor moddhe te suk togelok, amare sukkan dege dok. Siyeni obode adorsho, siyeni obode uddeccho. Buddhore bar bar raja dagi hoyon, Prosenjit raja dagi hoyon, "Bahu kiccha, bahu karaniya." Hoido, "Buddho, amar bohu kritto, bohu koroniyo ham jakko. Ami toma dokken guri etota somoy di no pari. Tumi ekkena dhormo onushilon guri amare shortcut-e bujei do." Oi de no, ei hodani tumiyo hosi. O bhante dai re. Bhante dai hi bhabona goror? Henanye guri prothom dhyan lab goror, ditiyo dhyan lab goror, o, henanye guri kusol dhormo utponno obo, asrob somuho hoi jebo, ekka more shortcut-e hoi do. Jenanye guri Sonjukto Nikayor Nokulor bap name ekjon upasok Buddho idu jene jei hoye goi di, "O Buddho Bhogoban, more ekka shortcut-e dhormo desona de." Buro oyong, uju uju guri ho, jene ei desona suni mui hi nirban lab guri parong pa. Te ei harone muiyo ekkan hojoli gorong. Ei sasanassa ca lokassa vuddhi bhavatu sabbada, sasanampi ca lokanca deva rakkhantu sabbada. Sasanassa ca lokassa, Buddhor sason ebong Bangladesh soho puro biswo pittimir bekkune suki odok, somriddhi ok, unnoti ok. Sudu idu bilene noi, Jurosuri, Sagala, Rangamatte, deshe deshe, doje doje, beye bone, poribaror moddhe shanti pudiye udok, ekota ok, sompriti ok, hojje herengkal bekkani bot jadok. Buddhor sotto dhormo Therovad ami jikken guri onushilon gorir, ei jinissan jen aro prochar prosar pok. Haron ei Buddhor sikkha joto prochar pebo, joto sore poribo, sedok moitri, koruna, homar bani amar moddhe pudi udibo. Te jai hok, hode hode bohut hoda holung, hodar moddhe je hodani Buddhor hodar loi mile, tomar bicharshil, chintashil mon loi mile, se hodani dhorine dhori nije hotte ehipassiko. Ei nije eniyei gobesona guri sottogan grohon guribong, amiyo, tumiyo. Buddhor podot thebong, sottor podot thebong, sari ajjo sotto iho jibone jen sakkat guri pari para, ajjo ostangik margo onushilon guri, kono na kono bhabe jodi srotapotti margo phol pa jai de oi, te motamuti hi oye? License peye, ar opayot nei, opayot no jebo. Pujjo Bonobhanter sure hona, ecche mori hi helle mori side nei. Jodi margo phol pai de oi, tar ar hono side no thebo. Jai hok, Onuttor Punnokhetro Bhikkhu Songhore abaro mui sosroddho chitte bondona gurinei ei Shubho Modhu Purnima upolokkhe Sarbojonin Mohasonghodan sarthok hok ebong uposthit somogro upasok upasika, ayojon committee, jara jara kayik bachonik bhabe dan goccho, prai 500-or kachakachi Mohasonghodanor songhodan set mono iyot dan gocchon di, bekkunore siddhugol baledi ashirbad jananei mohodan iyot thum guri dilung.